Penyakit batuk kronis. Batuk kronis adalah batuk yang sudah berlangsung lebih dari 2 bulan pada orang dewasa, atau 1 bulan pada anak-anak. Pada orang dewasa, batuk kronis paling sering disebabkan oleh kebiasaan merokok dan TBC. Sedangkan pada anak-anak, kondisi ini paling sering disebabkan oleh asma. Batuk kronis dapat disebabkan oleh satu atau beberapa kondisi berikut. 1. COVID-19. 2. Infeksi, seperti TBC, batuk rejan, atau pneumonia. 3. Asma. Meskipun jarang, batuk kronis juga dapat dipicu oleh 1. Bronkiolitis. 2. Bronkiektasis. 3. Penyakit sistik fibrosis. Batuk kronis adalah gejala dari suatu kondisi atau penyakit yang telah disebutkan. Selain batuk yang berlangsung lama, gejala lain yang muncul tergantung pada penyebabnya. Gejala lain yang dapat menyertai batuk kronis adalah 1. Pilek atau hidung tersumbat. 2. Dahak di tenggorokan. 3. Sakit tenggorokan. Penanganan batuk kronis akan disesuaikan dengan penyebabnya. Pada batuk kronis yang disebabkan oleh kebiasaan merokok, dokter akan menganjurkan pasien untuk berhenti merokok. Sedangkan bila batuk kronis disebabkan oleh efek samping obat, dokter akan meresepkan obat lain. Dokter juga dapat meresepkan obat-obatan untuk mengatasi batuk kronis, antara lain, 1. Antibiotik, seperti azitromycin dan cefuroxim. 2. Antihistamin, seperti cetirizin dan fexofenadin. 3. Kortikosteroid, seperti budesonide dan fluticasone. Selain dapat membantu meredakan gejala, beberapa langkah di bawah ini dapat dilakukan untuk mencegah batuk kronis. 1. Jangan merokok dan jauhi lingkungan perokok. 2. Minum air putih setidaknya 8 gelas sehari. 3. Konsumsi makanan yang tinggi serat, seperti buah dan sayur.